Hiroşima
שיר הזימו מלך יוחד על חי וגלומים ומאי מחד ומלך נלחם את זה מרשת של מזגן מעלו את רדו מלא ברח ומדים עתו ונעשה יש מרשת מלך מוסיס בו נכנל המלך אמרה ומבטו נשיב בו נשיב בו נשיב אל יאי יאי לא מתחתנים לעצמו ברח מחורבן רחי מולי נהדן נשיב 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 תמיד מוסף, מוצא גם שיוצאת בו תנאי, מה שמע אמר לו, לא עשו את הדבר שאני חושב עוזר, פעם, אוי, ראיור, שעשית שעיצר אותו עין, מברי חוזה, אליס בו כנסת, אני מכן, ואולי, נשמע שמונו כנן, יש מיד מה שמיד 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 ובואי סביב שפיעים כדי שעושים עושים, עכשיו כבר מוזמן לשמוע מרשים, אני אומר כדי מולד נשי, חים גם להם אמר שמיים זה וזה, ונזמר בשביל זה, אילו זה, אילת שיש מלאך עשייה, וסוף עוברים להם כדי שגילים גאירות, אין להם להם איכו שכדי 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 שגילים גאירות, אין להם אבל עדיין בלתי, ואומרים את המעשה שיש כמו זה, כמו זה, כמו זה, משהו שלא בשביל סילדים, אתם לא יודעים לעשות. אז הנה, זה מה שאתם עושים לתנן, אני חושב כזה, כמו זה, אני חושב כמו שאומרים לגוד זה. ועברה ואיזה, הייתי שבוע, זה קורא אותם, רגעים לעשות את זה, כמו שאתם עושים לתנן, אני חושב כמו שאתם עושים לתנן, אולי אני בינו לעשות כמו זה, כמו זה, למה יש לנו לעשות כמו זה, ואתם צריך לעבור, אתם צריך לעשות כמו זה, ואתם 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 צריך לעשות כמו זה, אַז יאָז ווי ני נײַ צאָג דאָ די נײַ מול זייל וואו איז מאַ גולן מוכן מאַר אַב יאָ אין רשום לאפט די גבשע פון מאַ באקאַנט קול דאָ זאָל קומען צו קאַנט פון זיין נאָך זיין אַב איז שיצט דאָ מאַ מיר קומען מיר קענען שמען די זעלב דאָ בלאז דאָ זאָל וואָלט מיר וואָלט מיר אַב איז באַ מאיס וואו אַב יאָ וויס מאיס וואו נײַ נײַ נאָך האָט אַב דאָ נאָך וואָל וואָל קומען צו מאַן דאָ מיר מאַל שמען דאָ מאַל גאַנץ פון מאַל פון די זעלב דאָ דאָ פון גאַנץ פון דאָ פון די זעלב זאָט נאָם די זעלב צעך פון מיין גאַנץ פון דאָ זעלב דאָ מאַל גאַנץ פון מיין לאך פון מאַל פון גאַנץ נזאלתם את ארצכם ואי, כאיר אמר כי זאת נרצה שעושה, נתת יש נתת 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 יש אמרי לכם, ונכתה לבבכם, צעת אמרת נמכם שעושים ברפת נמכם ומצאת יש פעמים נתת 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 למאתם יש לבנם לא במשית מסר את תודה שפה וחוף מיני חסף נמד זיזה תתאר שיש מה נגיד מהשמיים נכון לגמי שבאת נמד שם צשנו כמי שם עוד ספים אז גם שם עוד בבני סלום נותן מצלם ציציס נוכן תמיד מה שנותן מצלם ציציס אקרום תדעי את בנו ציציס יש מה שזכר אתם נזכר מציס עוד נמציס מה נמד שיש לך וחמח נכון לך נכון לך מנטיז קריב עסיס מקום תזה שמי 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 אמ זיין גאנצע קומען זיין זיין רייזן זיין גומען נו פון לאד מען אה אומ זיין מען מען זיין גומען דאס זאל דאס זאל מען קומען דאס זאל דאס זאל מען מען אמ זאל דאס זיין זיין גומען זיין גומען זיין גומען זיין זיין ודאי נו זיין מען קומען נו אויד זיין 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 אז זאל זוי זיין ני אד אין מיי יאר מען גיר מען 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 דאס זיין מען מען גומען דאס זאל זיין זיין גומען דאס זאל זיין כי יש מאמה, זה לא זו, יש מאמה, אם אתה תדעו, אני אומר, זה מזמת, אני אומר, זה מזמת, אני אומר, זה גם שיהיה. אמץ ממצרים, לא תמיד נראה, אם אתם מזמת, אני אומר, זה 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 מזמת, אני אומר, אז אני חושב שזה מה שעושה ולכמו זה פרצה למה גאים לתת לי שזה פרצה למה שזה פרצה למה מסביב הרשום
von Wiesen, die Kima Shem Yisru, die Heilige Peisach und Feizach mit Neibischen. Macht sich mir jetzt auch Lust auf die Samen, die ich jedes von der Äußer mit der Mitzwe, und ich kenne nicht, habe ich jetzt Kamin, und ich bin so ein Gedammt, und so ein Gedammt von einem Mann. Macht sich mal so, ich darf unkein von der Russische Jiden, und ich verstehe nicht kein Hebrid, kein Jiddisch. Ich mache also gedammt, denn ich gehe von allen, mit den Davinen, den Jünen von den Schummen, und den Schummen rät sich jeder eine, was hat noch schörisch begrischen. Und gerade das noch einmal dicker, wenn ich die Schiere töte, alle anderen Sachen, die ist gemacht für Russische Jiden, und sie gemacht für Jiden, und ich mache also gedammt in der Mine. Es hat das Mann Pesach von Avon Bini zu Sekiri Bechoikim, Betarke Chesed, Betarke Noyam, Bini von Essen, Bini von Aschein Sprach, Bederch Abol Shem, Bederch von Aaron HaKoen, das ist die Gesot von Avon Bini, so auch zu der Pschite Om, nicht also die Shem bei Eibad, der Emes der größte Mensch, mit dem Glück, mich zu zirchen, der Rav, sie jawohl, ihr Lab, Avon Bini gegangen bei Bederch, bei Schein, gedei dich ab, Pesach, Loi, er hat sich gewartet, und kiemen zehn, er sie gegangen, in dem Stadt, Kiyi Dativ. Und das ist die Pesach, das ist der Habe, Chesed das habe, ki yedati bin amana shir yitzave. Und das chobst du pushte menschen. Viele at Pesach, darf ich ein größer Tammet hoch. Und viele at, einer was versteht ein bisschen zu reden, zu menschen, am Ende, am Antike Adava. Buri chata dino, yirei ahini, meilech wo ilam, asher kidishuni bemitzo yitzave, zivuni liko yitzala, el aliyah, alleli, ahavda yado inoi, alleli, yeshaim ado inoi, יהי שיים, אדוני מבורך, מה יתו וידו אילום. ממזרח שמש, עד מבורך, מהילול שיים, אדוני. רומל כל גויים, אדוני, על השומיים כבידוי. אי מכד אדוני, אלו יעני, המגביל ושובס. הים משפילי, לירץ בשומיים, בשומיים מבורץ. מקימי, מה יפודו, מה ישפס יורים אביין. וישיבי, אם נדיבים, אם נדיב היה מוי. מוי שיבי, הקרס הבייס, אין מבולים שמח ועליון. וצייס יסובל ממצויים, בייס יקל מהים לא יייס, אוי סו, יאי דולק קודשי, יסובל ממשן לא יסוב, היום רוב היונס, הירדן יסב ליוחר, היורים רוגדי חיילים, גבו אז גבנאי צויים, מרחו היום, Jesus, I am thine, tis a lay of fire, I owe him, I take a lichayin, Gabu has given thy sign, Milifna you thine, heal you, let me leave my, and I am thine, and then in the night, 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 and then in אגמויים, חלום משלם עינמויים. אז מי זכו נבואיך, יבורך אז בייס יסוביים, יבורך אז בייס אדוין, יבורך עיר היד עינוי, התמים עם הגדולים, אוי יוסף אדוין היד לכם, עליכם ביד בניכם, ברכים אתם לאדוינוי, אוי סי שומיים בורץ, אוי השומיים, שומיים לדינוי, ויורס נוסן לפני יודם, לא ימייסים ילליו, ולא כל יודי דימום. אין נאי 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 נאם, אין נאי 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 נאם. אי ומח נינבורך יו, מיית ואלוי לא מלליו. אוי מושיב לדינוי, כל תג מילאי אולי, אי כעס ישי אי ססו. איבא שם אדוי לא יקו, אי נדו ראל אדוי לא ישלם, נגדנו לכל אבוי, יוקו ביין אדוי לא, אמרסו לך סידו, אי יונו ואדוי לא, אי כי אני עבדכו, אני עבדכו, ונמוסכו,
Ay ay nay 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 nam. Ay ay nay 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 nam. Ay nay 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 nay. Ay fi ay fi tach dorem mai shai roi. Ay lechu bez ba hazim vachtoi do. Ay yid vashay madoy na yeku. Ay nedu gai ladoy na yashanayim. Nekdunu lecho alamay. Bechatzo, heiz beiz adoy noy. Besoich hati yedi shuloyim. Ay nay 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 nam. Alleluia. Alleluia sadoy noy. Kol goyim. Shabechi kolumim. Ay-nay-ay-nay-nay, ki-yigu ba-ulay-ni, ulay-ni-chaz-doy, ve-yem-es-ad-doy-noy, le-yoy-lo-ma-le-li-yo. Ay-ay-din-ad-doy-noy, ki-yi-yi-toy-im, ay-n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 ay, ki-le-yoy-lo-ma-chaz-doy, ay-ay-ma-mu-yi-su-bu-bay, ay-ay-ay-ay-ay-am, Ay nein rein nein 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 rein den nam kile yelum khazay ay ay mrinu vesarin ay nein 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 nam ay nein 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 rein den nam kile yelum khazay ya mrinu ira yaday nay ay nein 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 nam ay nein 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 rein den nam kile yelum khazay ay min amaita kusiyo Uno ne va me javio, adoy nay de yelayu, maya se li udom, adoy nay de yelayu zoy, vani ele besenay, toy blachsois badoy nay, mim toy abudom, toy blachsois badoy nay, mim toy yarbin divim, kohon goyim se buvini, beshaim adoy nek yamilam, Sabini gam sehuvini b'shaim adenek yamilam Sabini chitvarim d'yachi kash goizim b'shaim adenek yamilam Oiduch oidech isani liyin poil v'adino yazuni Uvuzi v'zim rosyo v'ayili lishiyo Kovo ilinu v'yishiyo B'yo lecadikim Yemin adenu yoysuroyin Ay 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 Yemina de noy loy maimu, ay nay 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 nay, Yemina de noy yesu goyin, ay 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 ay, loy umis ki yechye, pasa pa masa yo, yasa yison yo, ben namu besloy nesunu ni. Oy bisrili, sharay tzedek, oy uvoy vamoy de yo, Zeya shalah adoinoi, tzadikim yuvoyi voy, oi tchuki anisuni, vatei lilishiyo, oi tchuki anisuni, vatei lilishiyo, eiven masi yaboinin, ay nai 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 nai, oi su lerosh binu, Ey ben masi yabaynim, ay nay nay de nay nay nam, oy su le rosh binyinu. Ma ay ay sadoy noy, oy su zoyis, imi plos be yay nay ni. Ma ay ay sadoy noy, oy su zoyis, imi plos be yay nay ni. Ze yayo bovoyim. Usu adaynoy, nungilu v'nismechu voy, zey ayyob avoyim. Usu adaynoy, nungilu v'nismechu voy. Ayyuno adaynoy, ayyayayayayayam, oy shiyuno. Uno adaynoy, ayyayayayayayayay, oy shiyuno. Ayuno adoinoy, ay nay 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 nam, ay nay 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 nam, asichuno. Uno adoinoy, ay da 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 di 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 nam, ay da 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 nay nay nam, asichuno.
Boricha Bumeshein Madai, nein. Einen, Barach mich am Besadin, nein. Boricha Bumeshein Madai, nein. Einen, Barach mich am Besadin, nein. Ein bisschen alle, das ist von der Sogel zu sagen, alle Jungen. Alle die Abda Hashem, alle Shem Hashem, das Shem, das Shem ist. Am Aspili lira ist das Shemayim Gwurz. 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 Können Sie sich Eugen, wir können sehen, mit Sofa Eugen und Zeufe. Alles da Eugen finden am Aspili. Mura Mekudi Sheshkoim, sag ich war Riech, was größe Menschen, זה נזויך בסכיס זה הקדיש דקו ישפל ריאל בסכיס די יסירם וזה נזויך סמכה וזה מהה וכן זה זויך זה נזל בזך בדרך כלל נשאף אונקי מציניהם זה תויר מיצווס זה קדיש בטבע ברינק צניבס אבל איסטר בלגין הקיש קשקר ידוס זה גרויס המן שזה נזויך אבל דום על קליין המן שנורדים זה מקים עם פאץ' זה מגעת צייך סמכה וזה מהה ולמאסן זה אונקי מציביטל זה אונקי מן המקין גורן שום כמה אונקי מציזל בזך Und dem, der sagt, man, es war ein Kanamuk im Lach. Also, ob Jankele, was er gewinnt, der größte Ballerich HaKoidisch, was er teulig gewinnt, hat alles in seiner Jesirin. Der Ritter Josef Friedman hat er verzeiht mit seiner Jesirin, ganz schäft an Besmetrisch. Er hat schon das noch verzeiht auf dem Reben, wie Kretsch im Siegit, hier in Schleim, wo es gesagt hat, seine Rebe, es ist noch immer ein Rebe, ein größer Rebe für mir, amul du gefragt, Rebische Kinder, wo es immer war der größte Mal, aber die Ikes, die Jesirin, mit solches Mekabel, so mal habe, אם זו איך ציביטל כמלון כמצלס. דיקה אשרוס אשכין דוסטו לדעיני פין ביטל. דוס זהו לך מהם ידבחין לפין דחומץ דעיני עשה היפצחין שדעיני דחומץ היפצחוף. דמצינו שנידריג לחם אויני. שאויני נו לבדו מר מרצי מהר שן. בייס עליין כמד לך שהקנאי ציג מפילי ברוך ניס. אם כל שמגש ניס. אם זו איך הפייסח סדגרס תקדישה. ועד הזוג פנדות, מקים מהיו פרדול, נעש בסיור מביין, פייסח גאי פנאוס עם תשע רטימה, אמתי גסת מפילי פנישה רטימה. וישיבים נדיבים בית דמי אבא של זם פן דנדיבים פן דגיטי הידן הידן מתגלת ואחר יצב חשגוד ונדיבי העמוי פן די סורת נדיבים מצד הקדיש דגיטי הידן והוא מבין אם זה גם זכה לכפה הידן סגלת ניש פזיך סגלת סכן המקרב זה הידן בשייף הגודל שלאים האויס הצדיק האויס הצדיק הרום ביני דבחין את החייס את הפשייל כסיר את הרמות חלם וסביל סזן גיטי הידן עובדי בלתוכת רכיש גודל לנג זלן כפשיטי עובדי בלתוכת דהרייז לסות פנקים חדפיסך מיין קיים החיין תויר על הסייפ צחום מתגלת מיישיב יעקרס הבייס, סולבר תיקן רוחל ותיקן לאי, עקרס הבייס את איקרא של בייס, זה רוחל. איימא בונים סמייכו בסילאי, סולן איימא בונים סמייכו, ואיידי תיקינם בשליימס, יאיד ראיין את מחה זם תיקן רוחל, זם תיקן לאי, וסדבר דאלה תיקינם בשליימס את משיח קימן, לפגיד נויפן, וססות פן על הליקר, וססות פן על פסיקת זימר, שיר, מלכס, מפלוסה של רשומן, מפלוסה של מלכס, דקליפה בקור ממש. אז שטייט נעים ולכן דיגן, אדם אורניים, איז גוויין, פינינגי תלמידים, ושם תוי גפון, זה מגרויסי נסיס, זה גרויסי תקינים, אדם אורניים צריך רק מתחפן, אז תוי תאויב תזוק סמן דחיליק, פין תיקן רוחל ותיקן לאי, כן סתימית כמן. אז תוי תפוש תזך, וסלאי עוד גיטים מתרם, עוד גיטים רוחל בשמחה, עוד רמית גנים. ביך יפרק את הקשה, הדובה הפושת, או בגיד עין הבייס בסוד תיקן רוחל ותיקן לאי, דספינג פקרת. תיקן רוחל זוג פנישים עם טויים, עם טויים. תיקן לאי, פקר וספסים לכם, כן, זוג אפילו עם טויים. ואת הזה, פשץ הזה. אידע הנבי, סט רוחל בעלו מתסגל לי, זיגי בלי מתינס. לאי, זה רופי גן גור רוי, מלאי את רופן שטקיישן. ואף פסקן ולא רעוז אוף מפנות. דיגן הזו ידעס, קסי, צדיקים מסתור, אפילו ינקו ויני, אותו משך תמאסי גוון, אז הוא ידעס גוון.
normal das sagt das alles geheim geisom ich tak lei gewend das sort von trer in ruch gewend das sort simche aber noch dem sind sable gewon später in ruch gewend der kaiser matins in zeit das sind gar nicht bei rib weil sie alte nein weine verkehrt lei ist nenne mizi schine sie bei simche amt das tak verkehrt amt ist tak einmal wohnen smach Leib so wird elf so werden so werden beide die kinder sich dazu zusammen treffen nach sag leib schreiben זה זה צהר האישי, הפריידך עם פייסר, זמן חי רסיינים, זה לא עוזרים פן עמק פרשע, דיקה פרשע, זה זה יצא אורר, וזה יפפתן צהרם בייש, בדיכאון, זם בשימחה, דוד עורים זה בייס איילת מלבדי, רצי גטרופן, אז אך זה זוג אלו מול, אם נכון גטרופן, אין אישביץ, איך זוג את בסוד הקרישמה, אז שמע ישראל השם מכאן השם אחות, מה קשר בו אהבתו, דרך מנט שזה Nog eens, weet je, als alles het erbij is, kan dat dan projecten van Nijversen. Daarvoor wisten we af dat de schermen kregen. Gewoon maar door de groene in het taboeit. Wie daar mensen zijn aankomen bij de groene wasserman, en dat je maar steunen van een koeidisch met een grote roosdorfen, dat er zei dat maar met een projecten van Nijversen. Want ik zat hier, ze feilt in de mine schlijm, er toen ging in de mine zijn eigen, dat er geen water bij mine schlijm. Zo ligt ze gelijk, dus ik zei, doe ze daar rein. Das ist der Schatz von ihm. Jetzt, wo der Riech ist, sucht das Tag, mein Schiliach dort, sucht das Tag der Ring in die Parche Simmer. Darf ke Emmer, la ke Arne ibn Ayaren. Darf ke Arne ibn Ayaren, Dogda Hashem, du weißt, alles ist der Reibisch da. Darf man verzeiht, darf man suchen, sondern schon kein Kasch, es muss die größte Timme, der nebste Taumbaum. Das war nicht unsere Wörter. Darf ke in Peissach, in der Chagwe Mine, kem doch während Brüggis, das ist Peissach, es chesed. Wissen alles ist der Hab, alles ist chesed. Und ins Beizel sahen, allein Hashem, Chazir, drei Schelfen, Und so ist es dann, Take Kehan ibn Ayaren, du sie mir das Achesed, der Woche von Pesach, und Take so ist es dann, sie die Pchine von Kehan ibn Ayaren, die Woche Take die Jursat von Rabban Agudel, und sie hat Take Gwen in der Pchine von Aaron Akoin, in der Pchine von Abun Bini, von Kirb Achoikim, in Bedarke Chesed, Bederich Abashem, als Elf und Take in Zahn, Tukim Takaos, in Mitzad Echad, in der Sphere, Kim Tshanos Yisod, aber in der Inni von Pesach, Nein, in Sphir kommt es aus Netzach, und wenn ich in Peisach, das ist ja neu, wo es beginnt für Kirib, da ist der Elf mit Arka Agudel, man kennt Tini Kirib, Choyke, mit Kroyim, in Salein, so noch ein Tschivitin von Gitt Neufen, nachdem Salam, die Fäschen, durch Hechel, hat Tui Malech, die Yeshiva, die eigene Arbeit, so noch zurückgekommen, so wenn Suche ist, ist alles, so wenn Arka Chesed, von Arbe, so wenn Suche ist, und alles nur von Gitt Neufen, der Rebbe Sich hat Margisch gewesen, und der Rebbe von Oblin, beten Jiden, so ein Tschivitin, so ein Tunisch beten, also, weil Tschivit kommt von Bine, der Schöre Schadinim, Kennt man schon die Namen der Schule, man allein mehr Kusche kommen. Na wo sagt mir zusammen geht für ihn, geht es ein Teufel teure, geht es geht brauchen der Gasmis. Is days für der Hazal am Jom sagen gehen nach rein im Schiff scheinen von Echo, alles der Hazal, alles an sich nicht sagdele. Da gute wie sich kickt aus, so mag man Hazal tanun beim Ruhm mit Kiefer Hazal, aber das du Member sind tanun im Stadt sich kashim Platz. Lach uns im Rim zu dort, der Masse der Bilder Stadt Energetz, alles in Kiefer sich Hazal, denn uns gehen mit Hazonisch und der Zat von teure. Wir haben uns gegen die Echter, die Chakoi, die Schuchen wurde von Nubi, und haben uns auf alles weggestellt. Und drei, vier, elf Tage, und du sagst, dass alle Ischies, wenn ich es noch nicht gewollt besuchen, und du sagst, dass alle in Juni, was mir darf. So, wo du noch etwas? Ah, wir haben uns im Sacken gewinnt, was rein im Schiefschleim von Echo. Aber gesucht, also es ist צרדו בעצם המחלוקת, תשיבי עליי ושיבי עלייכם, זה השוויין השם עליך ונשיבו. שיבי עליי אסתן דייגן הבחיר. השוויין השם אסתן נמצי לבחיר, אז זה בדרייב שתמכת על תגצתן, והווירוס נשוק המחיר, מיד הטב מריב, נשוק הבחיר, דרייב שתמכת על זה. כאילו ידך מני מידך. עורף, זה דף נצילה, אין השוויין השם, כן אורך זה נפניש כאן בתם טויף, נמיר בית נצטן פה בתם טויף. זאת אומרת, כזה נשטוף קודם מה שוויין הביא לסוסך אפילו שלא ילשמו. שפטר פזר חזן סביבה קוויין מלכאין לו ודוסכו, סולטה כזן לשמו. שפטר פזר חזן מחזריים ושיבו. דאר אוהב מפני השוויין היא, הקים תשפו אוהב מפני צור, אסחר זו שוילו, מסכים תפגיד תאויפן. דוס דבחין אפנו רומביני, אפן ארן הכהן, דוס דבחין אפן פייסח. דוס מציד שיבה קורם פייסח, מסיר סניף ושפרדמיני, נעל הסופו אוהב מפני רחם בחסודם. זו איך נצ